Itophiyu batinye daganna dagoomi hanqafaancho gobba ikkitanna, tini gobba noose kalaqamu jiro, budi, amma'nonna balchoomi addinta biifannohonna baxisannoho. Kalqete gobbuwanni umise diru kiironna tonaasayikki agana fooqa afi'rase baxxitino gobbano assannose. Dirrate mereero ontenna lee barra ikke daanno fooqu tayixe onte ikke dayinoha ikkanna, kuri barrubba gobbate mootimma su'muwa fushshite barruwa qaanganni gedeno assitinno. Fooqa mitto Itophiyimmate barra, fooqa lame owaantete barra, fooqa sase danchummate barra, fooqa shoole bareedda dukkinsanni barra, Fooqa onte gondooro eate xawishshi barra yine soommoonni. Itophiyimmate barra fooqa mitto gobboomu deerrinni gobbate ayirrinyenna baxille leellishanno garinni ayirrinsoonni. Konne fooqa mitto Itophiyu daganna dagoomi mittimma leellishanno amanyootinnino Addis Ababu quchumirano ayirrinse sa'noonni. Kaajjado ayimmate xawishshanna anga aa hoogate hattono bareendete xawishsha ikkitinno Itophiyimma fooqa mittunni ayirrisantino. Itophiyimma seyaantannikki, busha assitannonna heddannorira hattono horritannorira anga uytannokki gobba ikkase leellishate ledote wolaphose xiiwannohanna baandeerisera umosi sayse aanno qansichi noose gobba ikkase leellishate barra qaange honsoonni. Batinye mitiimmubba sa'e daggino Itophiyimma xaano reqecciinose fonqolinna mitiimma jawa ikkiturono qeele sa''ate qarrisannoseri dino. Itophiyimma aye coyinnino aleenniiti. Tini ilama batinye Itophiyu qansootinni suffanni daggino Itophiyimma sufisiisate babbadooshshe agurte ayimma ayirrissanno mittimma kalaqa hasiissanno. Itophiyimma shooshanqetenna ayirrinyu ledo amadantanno. Shooshanqe lawisiisate hedonni fulle halaalunni leellinshanni assooteeti. Itophiyimma danchu assootinni subbinno, mittimmatenna baxillunni gurdantinno, dagoomitte assoottanni hanqafantinno ayimmaati. Itophiyimma shooshanqete, qarraminnoha kaa'lanna irkisate. Itophiyimma kaajjado mittimma aana rumuxxitinnota ikkasenni Aye danninnino diigantannokkitanna ayirrinyiseranna mittimmasera lubbonsa sayisse uytanno qansoota hanqaffinote. Itophiyimma woleho lawishshaho. Wolaphote doogo faasho fantinote. Itophiyimma Afrikahono ikko kalqete bareendete lawishshaati. Giddonna gobbayidi diinna wolaphitinno gobba horonsa kisantinnori ola fante hattono xiiwo assatenni gobba diigate assooti giddo noo yannara gobbate baxillenna mittimma leellishanno garinni fooqa mitto Itophiyimmate barra assine iibbadu amanyootinni ayirrinsoonni. Itophiyimma ayirrinyeho, konne ayirrinye baalinke agarro. Fooqa lame owaantete barra assine ayirrinsoonni. Gobbate baxillenna lophose ollohisate baalunku qansichi bobbahino loosu handaarinni dagate ikkado owaante aa hasiissanno. Mootimmate loosi minnara daga lowonta owaante hasidhanno base lawishshaho eote biilloonyi daanno owaatamaancho Yannasinna woxesi gudikki tootayyaabikki owaatatenni, looso ammanamatenni loosatenni, rosu minnara loossanno rosiisaanono ikkadonna bilchaata hattono amanyootunni suwinno qansicha kalaqate looso loosatenni, wolootuno dagate woxarattonna koffeenya ragunninna rahotenni qolatenni daga hasidhanno ayi dani owaante uytanno bissa ikkadonna lifixa owaante ammanamatenni aatenni qansichimmate qeecha fulate. Daga uytinno eeggo garunni fula, meessi horo balaxisiisa hooga hasiissanno. Wolootuno daddalaano, oofaano, horo uytanno owaatamaano caacceessitukkinna haqaqqaaltukki owaante aatenni gobba hasidhannonsa qeecha fulatenni gobbate jireenyira uminsa dilaala fultanno barra assine qaanganni sa'noonni. Konne owaantete barra Addis Ababu quchumira babbaxxitino qixxaawonni ayirrinsoonni. Umonke heeshshi assine horo balaxisiinsummokki ammanamatenni daganna mootimma uytinnonke dilaala fulatenni owaatamaanonke hagiirsiisate loosa baalunku deerru deerrunku afantanno qansooti qeecha ikka noosi. Massagaanchimma owaante hasi'rannohura owaante aate. Konnira uynoonninke biilloonyi daga caacceessa ikkikki heeshshi yine owaata ga'a halchineemmo jireenyu doogo subbinota ikkitanno looso xaanni loosa agartannonke. Fooqa sase danchummate barra assine ayirrinse sa'noonni. Danchummate assoote assa manchi beettinnino ikko Maganunni jawu ayirrinyi widira reekkitanno. Bunshenna xagarro giddo fayyimma madiissitanno, buqqeete aanano ruukko kalaqqanno. Dancha assa buqqeete kasseenya leddanno. Coyubba danchummate la''atenni fulliro coyi baalaho huluullamanna ammana hoogate ikkito giddonke rumuxxitanno. Tini galtanni hosse bushu akati giddora hattono callimmate giddo tugganno. Konnira bunshete hedonninna assoottanni fulle danchummate assoottanni bobbahatenni dancha hedatenni buqqeenke fooliishshiishate ledote dancha lawishsha ikkine ilamate leellatenni gobbate badhe ikka hasiissanno. Danchumma dancha hedonni burqitannote, buqqeetenni lophatenna busulletono xawishshaati. Hanqafaanchimma baalanka meessi widira goshooshatenna wolu hasatto hedote giddo woranna mimmito irkisate lawishshaati. Wolu hagiirri ane hagiirreeti yitanno hedonni dukkisamate. Konnira Itophiyimmate lawishsha ikkitino danchumma haaru lamu kuminna tonaa shoolu maarote dirinni kaajjinsheemmonna noonkehunni noonsakkirira beenkeemmo diro ikkannonke gede gondooro e'neemmo barraati. 2014 haaru diri qarrantinore kaa'late, kallitinnore uddisiisate, sagale afidhinokkirira sagale shiqishatenni danchumma loonsanni mittimmate ayirrinseemmo ayyaana ikkannonke gede halcheemmo. Fooqa shoole bareeda dukkinsanninna galantanni barra assine sommoonni. Itophiyu mittimmara, wolaphoranna diinase heeshshi assitanno bareedda dukkisatenna galatate somamino barraati. Konne barra baandeeru ayirrinyira lubbonsa sayisse uytino bareendetenni gobbate ayirrinye agarsiissino olantote wolqa galatate illacha assine doorroonni barraati. Konni ledoteno gobbate lophoranna ayirrinyira bobbakkino loosu maddenni bareendete fultino bareedda naadate barraati. Itophiyu wolaphora ayirrinyira baalante maddenni beeqqitinnore galata, gobbasira dancha assinnoha galata, gobbate ayirrinye sufisiisate. Gobbasira loosinnoha kayinni roorenkanni gobbasi galattannosi. Gobbankera xa xaaddinose mitiimma hunate gobbate olantote wolqa lubbonsa sayisse uyte Itophiya diigamate gatisatenni Itophiyimma harditanno looso loossanni afantanno. Baalinke beeqqinoommo loosu handaarra baalantera gobbanke horo agarsiissanno hedonna assoote loosatenni bareendenke gobba xawissannonketa afa noonke. Fooqa onte gondooro eate xawishshi barra assine sommoonni. Bareedu qansootisenni bayira ikkitinno wolaphote, mittimmate, danchummate lawishsha ikkitinno Itophiyu gobba konne bayirreenyase amadde suffannonna diinnase hedonna hasatto diigantanno gede qansootise albinni roorinno garinni mittimmase kaajjishate loosa agartanno. Hattono lophose bayira deerra iillishate qansootise gondooro e'anno barraatino yine sommoonni. Xa reqeccitinose mitiimmanni fultanno gede qansootise insawiinni agarrannire fulate qixxaawano hasiissanno. Onte fooqu barrubba gobbate mootimma somtino su'mubba ki'ne widira sayinsummo. Kuni haaru diri dancha hendeemmoha, gobbanke keerira gaarammeemmoha, mittimmanke kaajjinsheemmoha, fushshi'noommo mixonni dancha guma halchineemmoha ikkonke yitanno sokka kawaa qolle sayinseemmo. Dancha, hagiirru, baxillu ayyaana ikkonke.